Je suis celle qui refuse de comprendre. Je suis celle qui ne veut pas comprendre et qui implore. Et si j'implore, ne riez pas. Pas de haussement d'épaules, pas de murmure. Et pas de prétexte, les yeux baissés, pour éviter ma voix. Mon émotion n'est pas un chien que je promène. Un petit chien-chien que je cajole et promène. Mon émotion est noire et lourde. Elle a le poids de la hache et le tranchant du silex. Et si je prie, c'est sans Dieu. Si je prie, c'est comme quand on dit « je vous en prie », c'est la vie que je prie. Je vous en prie, la vie, et je ne sais pas de quoi je la prie, mais je sais que la prière est lourde et noire. Qu'elle n'appelle pas, ne commente pas, n'appure pas les comptes. Elle viendra. Ma prière... Un moment seulement, s'il vous plaît. Et puis le bruit est venu. Un tremblement sourd et lointain sous la terre. Et les feuilles ont tremblé aux arbres. Et quelque chose a chanté faux soudain dans la voix des rivières. Et la neige molle et grasse des fêtes se prenait aux cheveux. Ça aurait duré des mois, des années peut-être, un malaise douteux indistinct. Quand le muscle du cœur fait entendre son effort qui devrait se taire. Et le bruit est venu par toute la terre. On a entendu le pas des hommes. Et c'est un terrible symptôme, n'est-ce pas? On n'entend pas les pas de la foule le samedi dans les villes. Sur les places publiques, dans les marchés, on n'entend pas le pas d'un homme qui va à son travail. Et quand un homme court vers ce qu'il aime, c'est son souffle qu'on entend. Mais quand la foule des guerriers se met en chemin, c'est son pas d'abord qu'on entend. Son pas qui martèle, oui, les coups du marteau sur la terre. Le pas qui frappe et qui dit « je suis là, je suis partout ». Et comme les bêtes qui sentent de très loin venir l'incendie, chacun sent monter en lui l'écho sourd de ce pas. Pas d'histoire, tout le monde sait cela, tout le monde. Même l'enfant nouveau-né en a la mémoire. Le bruit du pas des hommes en guerre. On sait cela en naissant comme on sait la voix de sa mère et le bruissement des arbres et des astres. Le petit tam-tam mou qu'elle fait la mort qui se prépare dans le silence de vivre. J'étais fille jeune et j'ai vu brûler les trois oliviers. J'ai vu le vieux Nessim à demi nu, la bouche morte dans la terre et sa main rouge serrant une poignée d'étoiles. J'ai vu Mahmoud et Jamel, les corps de Mahmoud et Jamel, noués aux entrailles puantes de leurs chevaux, la merde collée aux lèvres. J'ai vu la rivière boueuse noire et la colline en flammes, feu noir. Et les fils du village marchaient sur les cadavres. Et j'ai vu celui qui roulait avec moi derrière les ronces.
On a mon œuf aux mains gourmandes. Je l'ai vu briser la gorge d'un enfant comme un bambou. J'ai vu mon père tuer l'étranger et traîner son corps dans la neige, frappant son corps d'autant de coups qu'il prit de baisers à mes lèvres. À quoi bon, n'est-ce pas? À quoi bon réciter encore ces images? À quoi bon répéter le malheur, un mot, le malheur, fade, un mot fade, le malheur? Répétez le malheur, répétez le malheur, répétez le malheur, même ainsi répétez, fade, le malheur, comme une ordure sèche sur le trottoir. Homme de la guerre. Mon petit salaud, depuis 7000 ans au bas mot, depuis cette éternité, tu travailles. Depuis cette éternité, tu travailles à saigner la chair des hommes. Ta main cherche la vie entre nos cuisses blanches et tu la jettes comme un jeune chat contre le mur. Allons, c'est assez! Assez d'étendre sans fin le lexique de la mort. Assez que tu fasses viol de toute volonté. Cendre et sang sur tout soleil entre nous partager. Assez des guillotines, de tout faire, des balles, des bombes, des couteaux, des rasoirs, des tranches-gorges, des baïonnettes, des canons, des mitrailleuses, des gaz, des poignards, des haches, des machettes, des fusils, des mines, des arquebuses, des armes, des missiles, des dagues, des torpilles, des pistolets, des arbacanes, des carabines, des chaises électriques, des bûchers, des cordes, des lance-flammes, des matraques, des casse-têtes, des revolvers, des lasers, des neutrons, des épées, des tronchoirs, des coups-coups, des napalms, des sabres, des roquettes, des lances, des mousquets, des grenades, des mortiers, assez, peut-être. Allons, debout maintenant, puisque les malédictions sont accomplies. Hommes et femmes de tous âges, debout. Entre l'âpre calcaire de l'oubli que le chagrin érode et le cri qui révolte les nuits, n'hésitez plus. Debout, crier, hurler, invectiver, cracher sur toute haine et pleurer, pleurer toutes les larmes. Comme l'arbre de Myra pleure la résine immortelle des larmes. Comment n'avez-vous pas su qu'on ne survit à l'enfance qu'autant qu'on sait pleurer? Dans les chambres dévastées, si demeure la lampe longue du chagrin, n'est-ce pas un miracle? Les larmes sont clémentes, à qui patiente au-delà de ces larmes. Les larmes sont clémentes, à qui patiente au-delà de ces larmes.